Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí aziya fura Ruáingar torfóttu tíaiyóre aziya bosóror dinot aziya fura Ruáinga zedún niki añárar maa bóinain ókkol, murubbi ókkol, báiyain ókkol, Arkanor zobinot óite loiyóre endilla rubuzir kemot sára duniyair mazé añára zedúkku Ruáinga zati ókkol asé, beggúnoré añár torfóttu aziya Id Mubarek. Aññí e hotágan hoiyúm, fura Ruáinga zatiré, onorá muúntu ze abassá gín soli giyé gói, sámme fisé age báfa sinta goríyoré, onorá ziín ógiyé gói íin eri diyoré, ehón muúmikká hon hálote bóde, añára Ruáingar uore ki hálote bóde, keén goillé keén óibo de, beggúlune ekkána cánti babe honnán goillé bála ham óibo. Burai nogoríyoré fura koum miliyoré zodi añára Arkanor zobinollá de nizor koumoré basaibólla bóliyoré ze ekkán mossús asé, yiánor mazé tíaiyóre zodi añára beggúlune miliyoré ham gorí dóile, incálla añára kamiyab óiyum. Yiánor mazé aññí fura Ruáinga zatiré e hotágan hoitó sair. Onorá muúmikká galagali nogorí, ebbáiyore ebbáiye eték nogorí, cúndor gorí muúmikká keéngorí ham goríbo, ar ham gorédde báiyain únoré keéngorí bol dibo, keéngorí sáat dibo. Iínoré muúmikká zaiyóre sinta báfana goríyoré nizor koumoré zulúm goijjé dé yiánoré yad zari rakí. Yar baade onorá yián sinta gorí soó, zulúm gorédde tarár yó ibá añára Ruáinga zati, ar zuúnoré niki Mogor tabbe banaiyóre, Moge lalsí deháiyoré, endilla Mogor ikká bíraiyóre, ziínoré niki abas ókkol diya abar, endilla Mogor eçe golaiyóre ziín niki ham gorér, taráttu yó sinta yián gorá foribó. Onorár yó cánti babe honó rakíbo de noó. Onoráre estemal gorí baade laásottú onorár yó óde óde céc goríbo de. Yián báfiyoré onorá ze manúiccún Bormár mazé Arkanor bútore ze manúiccún Mog loi miliyoré ham gorór, edin ekkán bídiyo dekílam, uggúa añára Ruáinga zati ói baade yó edváis dedde Mogor mitingot boiyóre, fottí cáttái cáttái hoóde mitingot aá foribó, nuailé hoóde añára eccénot zaiyum. Endilla hoiyóre ekkán boyan diyé dé fúnilam. Sogé deikkíyo, fúinniyo. Étolla bóliyoré fottíggúa Ruáingattú, maa bóinaindóttu Arkanot asé dé, iínottú gom gorí kiyál gorá foribó. Ar Bangladecór zobinor mazé ze Ruáinga asó, iínottú yó yiánoré kiyál gorá foribó. Onorár fuain basaitó mone hoilé, onorár hók onoráttu faitó mone hoilé, onoráttu zará niki hókolla meénnot gorér, Zará néki endilla Arkanor zobinor mazé zará lokóre fukóre mucáre hábaiyóre zóre bider roide furer, zará meénnot gorér, tará gaa gaa tarár hókolla gorédde no, fura Ruáingalla gorédde. Yíanoré báfiyóre onoráttu endilla báfa foribó. Hondilla gorí engoilé zará meénnot gorér, zaga yíanor mazé añár hók odá asé. Añár hók zendilla asé, endilla añár hókolla yó tará ham gorédde yían buzíyoré beggúnottú yíanor mazé ek minot sáte ham goríbolla beggúnottú toiyar ónnan zorurot. Etolla aññí maná gorír fura Ruáingga zatiré, age zendilla dhoilla bodhoilla hoiyó, hotá iín beggín bad di, ehón muúmikká ki gorá foribó de yíanor sinta bábona goríyoré beggúne mili zuli ham goillé beci beétor óibo. Te aññí eddúror mazé rakír, añár fura Ruáingga zatiré añár torfóttu Id Mubarok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.